Fideo dosbarth tu chwith, dilyniant a chyfresu 2, sef swm y cyfresu a tro yma. Dulliau i symio cyfresu, felly gallwn ni ddefnyddio prawf drwy enwythiad, os ydyn ni'n cael yr ateb wedi roi i ni, neu defnyddio canlyniadau sefydlog a phriodweddau nodiad sigma, neu defnyddio dull cywasgu cyfresu, sef dull cymeryd y gwahaniaeth. Canlyniadau sefydlog. Byddwch yn siŵr o fod wedi gweld neu profi canlyniadau yma wrth ddefnyddio prawf drwy enwythiad. A mae'r ddau ola un yn cael ei roi i chi yn y llyfryn fformula. Nawr swm R, lle mae R yn mynd o 1 i n, sef 1 plus 2 plus 3 ac yn y blaen lan i n, yw hanner n plus 1. Hwna ddim yn cael ei roi i chi. Swm R disgwyrio, sef 1 disgwyrio plus 2 disgwyrio plus 3 disgwyrio ac yn y blaen lan i n disgwyrio, yw 1 chweched n plus 1, 2n plus 1. A swm A di ciwbo yw 1 di ciwbo, plus 2 di ciwbo plus 3 di ciwbo ac yn y blaen lan i plus n di ciwbo, rymyn o 1 i n, yw cwarter n sgwar n plus 1 disgwyrio. Nawr sylwch y canlyniad am sigma R a sigma A di ciwbo. Sigma A di ciwbo yn sgwar canlyniad ar gyfer sigma R. Felly na pam chi ddim yn cael yr canlyniad ar gyfer sigma R. Os yw swm n yn swm R plus 3, lle mae R yn mynd o 1 i n, profwch fod swm n yn hafal i, felly hwnna yn rhoi mynegiad yn hafal i 1 treian n plus 1, n plus 5. Nawr fe gall y rhan gyntaf, sef o fyna i fyna, gael ei wneud gan ddefnyddio prawf drwy'r enwythiad, neu defnyddio canlyniadau sefydlog a phriodweddau'r nodiad sigma. Wedyn didwythwch werth y swm yna lle mae R yn mynd o 51 i 100. Felly newn ni'r rhan gyntaf ddwy ffordd. Felly, na beth ni angen profi. Hynny yw, R yn 1, so mae'n 1 lluosi 4, plus R yn 2 lluosi 5, plus R yn 3 lluosi 6, ac yn y blaen lan i plus n plus 3. R yn mynd o 1 i n. So ni angen profi bod y swm yna yn rhoi'r mynegiad gwylod yna ni. Y gosodiad ni angen profi yw yr swm R plus 3, lle mae R yn mynd o 1 i n, yn hafal i 1 treian n plus 1, n plus 5. Felly ni angen profi'r gosodiad 1 lluosi 4 plus 2 lluosi 5 ac yn y blaen plus n lluosi n plus 3, y swm yna yn hafal i y mynegiad yma treian n plus 1, n plus 5. Drwy enwythiad, mae'n rhaid i ddechrau gyda y cam cynta, sef profi bod yn wir am n yn 1. Felly, ochr chwith, y term cynta yw 1 lluosi 4, swm 1 lluosi 4 yw 4, ar y dde, treian 1 plus 1, 1 plus 5, sef 6 lluosi 2, lluosi 1 rhan i dy 3 yn rhoi 4 yn ni. Felly, mae'r gosodiad yn wir am n yn hafal i 1. Rhywle, cam 2, ni'n dweud fod y gosodiad yn wir am n yn c, a didwytho ei fod hefyd yn wir am n yn c plus 1, so 1 yn fwy. So rhywle, mae'n wir am n yn c. Be sy'n digwydd am swm i c plus 1? Felly swm i c plus 1 yw 1 lluosi 4 plus 2 lluosi 5 ac yn y blaen i c lluosi c plus 3
plus k plus 1 lluosi k plus 1 plus 3 sef k plus 4. Felly yn termau ni lan i k plus 1. A ni angen bod hwnna yn rhoi'r ateb i ni o treian k plus 1, k plus 1 plus 1, k plus 1 plus 5. Na beth ni angen fel ateb. Gweithio nôl un cam, so ni angen treian k plus 1, k plus 2, k plus 6. Ni'n gwybod bod y ran glas yn swm lan i k. Ni hefyd yn gwybod bod y swm lan i k, achos ni wedi dweud bod yn wir am n yn haflu k. Felly mae swm lan i k yn treian k plus 1, k plus 5, plus y term nesaf. Felly mae swm i k plus 1 yn swm i k plus y term nesaf. Cymeryd ffactor o treian k plus 1, mae k plus 1 yn y ddau derm, felly k plus 1 a treian tu fas, felly mae k a k plus 5 ar ôl yr ochr yma, a mae 3 wedyn ni, k plus 4 ar ôl yr ochr dde fyna. Felly treian k plus 1 tu fas, k sgwar plus 5k plus 3k yn rhoi 8k plus 3 lluos i 4 yn 12, sy'n ffactorio i roi 2 a 6, k plus 2, k plus 6, adio nhw i gael yr plus 8k a lluosi nhw gael yr 12. Felly ni wedi dangos os yw'r gosodiad yn wir am n yn k, os yw yn wir lle mae n yn k, ni wedi dangos hefyd ni'n cael yr un reol am n yn k plus 1. Felly drwy anwythiad mae'r gosodiad yn wir am bob cyfanrif positif n. Ni wedi dangos bod yn wir am n yn 1. Os yw'n wir am n yn k, mae'n goffa fod yn wir am n yn k plus 1, ac yn y blaen am bob cyfanrif positif n. I brofi bod y gosodiad hyn yn wir gan ddefnyddio canlyniadau sefydlog a phriodweddau nodiant sigma, i ni'n lluosi mas y bracet o fewn y sigma, felly mae r sgwar plus 3r dyn ni. Ni'n gallu gwahanu'r ddou yma mewn i ddou swm gwahanol gan defnyddio priodwedd 1. Tynnu'r 3 mas o'r dar yma gyda priodwedd 2. Felly mae swm r disgwario dyn ni plus swm r o 1 i n. Ni'n gwybod, ni fod yn gwybod, ni'n gwybod y ddau ola, ni'n gallu gweithio mas yr un cynta, felly yn lle swm i r, ni'n rhoi, yn lle swm i r sgwar, ni'n rhoi 1 chweched, n plus 1, 2, n plus 1, yn lle swm i r, ni'n rhoi 3 lluosi hanner, n plus 1. Cyfuno rei, ni'n gallu gweld bod n plus 1 yn ffactor, mi'n ar chweched mas hefyd, felly mae 2n plus 1 ar ôl i'r term yna, a mae ni wedi cymryd n dros 2 mas, felly mae 3 lluosi 3, 9 ar ôl ar term arall. Felly mae 1 chweched, n plus 1, 2n plus 10. Ni'n gallu rannu'r bracet na dy 2, so n plus 5, a wedyn ni mae'r 2 yn mynd i canslo dy'r chweched, yn mynd i roi treian n plus 1, n plus 5, fel o'n i angen. Felly defnyddio priodweddau, nodiad sigma a canlyniadau sefydlog, rhai sy'n cael ei roi i chi a rai chi fod yn gwybod fel y sigma r. Yr rhan ola o'r cwestiwn, ni angen swm y mynegiad yma lle mae r yn mynd o 51 i 100. Nawr ni dim ond yn gallu defnyddio y ffaith yma, y ffeithiau yma, os ni'n mynd o 1 i n. Felly, i fynd o 51 i 100, mae rhaid ni fynd i 100. So 1 i 100. A wedyn tynnu y swm o 1 i 50. Felly bydd y termau o 1 i 50 yn
cael ei tynnu mas o'r swm o 1 i 100. Ni dim ond gallu defnyddio'r fformula yna am 1 o 1 i n. Swm n yw swm o 1 i n yn y nodiant yna. Felly, swm i 100 yn ni, minus swm i 50. So 100 mewn yn y fformula. So treian, 100, 101, 105. Minus treian, 50, 51, 55. A ni'n cael yr swm 306,750 fel swm rhwng 51 a 100 o'r mynegiad dechreuol. 2 gwestiwn i chi drio. Felly os yw Sn yn 1 disgwyrio llosi 3 plus 2 disgwyrio llosi 4 plus 3 disgwyrio llosi 5 plus ac yn y blaen lan i n, lle mae n disgwyrio n plus 2. Profwch drwy ynwythiad bod y mynegiad yna yn rhoi y canlyniad yna i chi. A wedyn, defnyddiwch y canlyniadau am r, sigma a sgwar, sigma r cwb, i ddarganfod mynegiad yn y ffurf symla ar gyfer y 3 yma. Na daliwch y fideo i ateb y cwestiynau a chyn yr atebion yn dod nawr. Am y 3 ola. A dyna ddiwedd y fideo ar ddilyniant a chyfresu 2.